pemali kitai Iban. Kitai Iban tebilang enggau penti pemali sema ku jaku sehari tu ti aku ngerintaika semua penti pemali kitai Iban enda meh alah ambis. Chukup kelalu mayuh. Tang taja pia aku semina ngambi sepuluh iti aja penti pemali kitai Iban iya ti paling enda tau enda ditemu sereta dikingatka kitai sehari tu. Lumur satu, Anang ngemasukka gari pengepan kaban diri tauka diri sebilik sepeneka ati. Nama kebuah pia, laban kitai enda nemu. Sama ada orang nya tadi bisi ditunang antu tauka nadai, nyema kitai minjau gari pengepan orang ke udah dikena buyu, dia kitai mega deka kena rampit ditunang antu buyu mega. Baka sabun tauka batu pengunsut. Enda tau sekali-kali bekunsi enggau orang ti udah kena antu puyu. Nya alai, enti ulih, enda semeneka ati ngena utai orang ti kitai empai nemu, empai ngelala endar iya ke bendar. Laban antu buyu tu rindu mayuh pangan mayuh bini. Lumur dua, enti malam anang nyemui gari ngilah ke lemai sesilau mata panas. Nama kebuah pia deh? Nemu kita nama pemaling? Laban, enggai ke lebuh maya nuan nyumbai gari maya mata panas deka padam, maya nya ribut sigi selalu bepuput. Ribut lemai tu suah dikena orang ngerembaika ilmu hitam tauka sihir hitam tauka penemu ti kejai. Lalu, enti maya malam nangika orang ti jai lalu nganjung pulung ngelawa rumah nuan lalu nuju endur nuan ngeretai gari lalu mechahka pulung nya lalu ngelabuhka ba gari ti diredai nuan maya malam hari ba luar rumah nya tadi. Kitai ke ngena gari nya tadi ngujungka kitai ulih lesi bepadi. Penemu nerebai ke pulung tu endang mengkang meruan dikemeranka orang ti nemu ngaga pulung tu nyentuk ke diatu. Anang enda bejimat-jimat enti lebuh maya malam. Nyema kita bisi tepeda ke utai mesai telu terebai nyau beapi tauka terang lalu iku iya pandak nya reti iya orang ke ngempu pulung nya benung nganjung pulung iya ngagai munsuh iya. Muntang amai ga chara munuh orang neh. Ni bekiruh-kiruh datai ngelawa munsuh tang chukup meh nuan duduk derumah awakka pulung ti ngerejaka pengawa iya. Lumur tiga, lebuh maya nuan bejalai kediri tauka bejalai bebala mayuh enti bisi tepeda ke tawak, duit, pinggai tauka simpai lengan ba tengah babas anang sekali-kali mai utai nya pulai ke rumah. Nama kebuah pia, nangi ke utai nya tadi taju antu nuju kitai tauka taju remaung. Lalu kitai ke udah mai nya pulai ke rumah tadi lalu deka nyadi gila belama. Ngujung ke nyu tuyu nyu mamau belama pengujung iya alu parai. Utai ke temu kitai ba dalam babas kampung puang nya tadi enggau antu lalu semua utai nya teberayan dibai iya ngabas sereta neresa menua ba dia lebuh maya nya. Lumur empat. Enti lebuh maya bejalai ba sungai ulu lebuh ke maya pulai jauh malam enti bisi orang nuku ngenyit ke nuan ti benung bejalai nya tadi anang sesekali nuan malas. Tau nuan malas tang nuju ke bukai enti nadai meda orang ke dikelala ba pelah nisi nuan pia. Nama kebuah pia, enti nuan majak nuku sengapa dia orang kena dipeda nuan nya tadi deka malas baru nuku nuan nya tadi. Ngujung ke enti majak bebalas, nuan enggau orang ke nadai dipeda nya tadi ngujung ke nuan tekenyit meda batu mesai meniga pemerap nuku nuan udah nya. Bisi mega jerita sida ke tuai enti orang ke nadai dipeda nuan nuku malas baru enti ditekena ke nuan nya tadi, nuan deka sakit lalu lama amai enggai gerai lalu ngujung ke nuan dibai Petara pulai. Lumur lima. Anang sesekali ngerepas utai pansuh enti kitai nya agi bujang tauka indu dara. Nama kebuah pia deh? Nama kebuah enda tau deh? Laban, mali ke maya nuan benung bebini tauka belaki ila bulih bini tauka laki ti jai ulah enggau jadi. Ngerepas nya reti iya mutik utai teda ke agi tinggal ba dalam ruas tauka engkiung tauka mangkuk enggau macham utai ke bukai meh. Lumur enam, anang nanam chabi ba depan mua rumah kitai. Nama kebuah pia, laban ngenangi ke kitai diri sebilik ka amai belaya enggau diri sebilik lalu ngujung ke enda ngam enggau pangan diri. Ngujung nyedang ka meh mua sebansa pangan diri. Kati ke deh, dik mansa aku, aku mansa dik nya deredu-deredu mua mua nyedang ka nya. Lalat nulung charia ke meh malam hari. Lumur tujuh, enti udah makai anan terus gali enti nuan nadai penyakit. Nama kebuah pia, ngenangi ke ditepan antu buruk lebuh ke gali lalu ngujung ke gali lalu majak ke buruk enda angkat baru ngereja pengawa. Ti nguai ke entua serindit entua perut jera. Wai ke mutah ke baru ti kedempa tadi. Numur lapan, anang begendang pelantar tauka gelegar papan. Nya ngayu ke antu ngajat ba baruh rumah dia. Nya, kala orang tuai madah kita tu, enti ba rumah panjai ku reti iya anang nempap tauka begendang ke papan ke endur kitai berindik nya tauka gelegar papan. Kitai begendang ba atas antu ngajat baruh nama penyadi. Lumur semilan, anang betinjau rumah tauka rumah bejenguk enda manah ke orang tuai laban rumah bejenguk tu bekangau lalu mai tauka naban ke nyawa. Reti iya mati tauka rumah angat. Pia ku nya tadi. Kira ke neka nya dulu kenang kitai ke sekali tuai menyadi semua terima kasih ngagai kita udah sangkai udah nemuai ba channel youtube Panggau Libau tu anang ninga subscribe like enggau channel tu au enggau share. Pia mega, utai dirintai aku tu tadi kurang siti. Munyi ke padah aku bepun tadi iya nya deka ka bekunsi enggau kita sepuluh iti pemali kitai Iban tang meh nyu semilan kini penunga siti enda menemu sat sebelah nya mih sat meda bungai kini munyi ku sima. Bah ila kitai betemu baru au. Bye bye mupok dulu aku.